Y cam cyntaf wrth i chi bennu prisiau yw sefydlu beth yw'ch costau. Wedi'r cyfan, rhaid eich prisiau fod yn ddigon uchel i dalu'ch costau i gyd ac i'w wneud elw. Rydyn ni wedi trafod tyniadau eisoes a faint o arian sydd ei angen arnoch chi i fyw. Nawr, gadewch chi'n edrych ar gostau'r busnes. Mae'n bosib rhannu'r rhain i 3 phrif gategori: costau sefydlog neu orbenion, costau uniongyrchol neu amrywiol a chostau cyfalaf. Gadewch i ni ddechrau gyda'r costau sefydlog a'r gorbenion. Dyma'r costau y bydd yn rhaid i chi eu talu, dim ots faint y byddwch chi'n ei werthu. Mae pethau fel rhent ar siop neu swyddfa yn gostau sefydlog. Yr un faint o rent y bydd yn rhaid i chi dalu, dim ots a fyddwch chi'n gwerthu un o'ch cynhyrchion neu 1000 ohonyn nhw. Mae'ch costau sefydlog yn dibynnu ar bethau fel pa fath o fusnes fydd gennych chi, ble mae'r busnes a faint o weithwyr sydd gennych chi. Cost unwaith ac yn byth yw rhai costau sefydlog, ffïoedd proffesiynol efallai, neu gost hysbysebu. Mae'n bosib talu costau eraill fesul tipyn drwy'r flwyddyn, naill ai bob wythnos, bob mis neu bob chwarter. Enghraifft cyflogau misol neu wythnosol, biliau am y prif wasanaethau neu gostau eich cerbyd. Mae costau sefydlog, enghraifft yswiriant, ffonau, taliadau am yr rhyngrwyd a chyflenwadau swyddfa'n gallu bod yn ddrud, felly cofiwch wneud eich ymchwil a gofyn am sawl pris. Mae'n beth da cael dyfynbrys ysgrifenedig ar gyfer eich costau i gyd. Yr ail fath o gostau yw costau uniongyrchol neu amrywiol. Ambell enghraifft o'r rhain yw costau defnyddiau craidd, pecynnu a chostau cyflenwi. Mae'r rhain yn newid wrth i chi werthu mwy. Mwyaf byddwch chi'n ei wneud a'i werthu, uchaf y bydd y costau amrywiol. Os ydych chi'n darparu gwasanaeth yn hytrach na chynnyrch, mae'n debyg y bydd eich costau amrywiol yn is, ond peidiwch ag anghofio cynnwys taliadau am help gweithwyr llawrydd neu is-gontractwyr. Yn olaf, gadewch i ni sôn am gostau cyfalaf. Y costau sefydlog yw'r rhain sydd o fydd i'r fusnes am gyfnod hir, pethau fel peiriannau, offer a cherbydau. Mae costau cyfalaf yn cael ei galw'n asedau cyfalaf hefyd. Rhaid i chi ystyried dibrisiad eich costau cyfalaf. Dyma'r termau cyfrifwyr yn ei ddefnyddio i roi gwerth ar y drail a'r defnydd sydd ar eich asedau cyfalaf. Bydd gwerth fan gludo enghraifft yn gostwng dros gyfnod. Mae dibrisiad yn golygu y gallwch chi rannu cost y fan gludo dros sawl blwyddyn, yn hytrach na dim ond cyfri'r gwerth llawn yn y flwyddyn pan brynsoch chi hi. Siaradwch a'ch cyfrifydd neu a'ch cynghorydd busnes yn Busnes Cymru i gael gwybod pa eitemau mae hyn yn effeithio arnyn nhw a sut mae cyfrifo'r peth. Erbyn hyn, rydych chi'n gwybod ychydig bach mwy am y gwahanol fathau o gostau yn eich busnes. Mae yna nifer o dempledu defnyddiol ar gael i chi lawrlwytho. Bydd yr rhain yn helpu chi weld beth yw'r gwahanol gostau yn eich busnes.